Kum 100 i cing khit ciangin mailamah koici kalsuan ding a, mailamah biakna lam ahi zongin, si le sa lam ahi zongin ah koici kalsuan ding cih ngaihsutna pen PCCMN committee te in ka neih bang uh ah Zomi Innkuan USA ten zong nei in ah ka deihna uh kituak ahih manin ah zan in ah makai pawlpi makai 67 EBC biakinnpi ah kikom ta ngei in tua thu hong gen ding hi. 1910 November kha ni 1 ni in ah J.H. Cook te nupa in Tedim khua bulphuh in Zomite adingin hong kipiakhia a, Zomite hong piangsak Topa Pasian in Zomite tangthu hong laihsak hi. Kum 100 sung Kha Siangtho in hong tonpih in, hong tonpih khit ciangin kum 2010 November kha 27 ni Saturday ni-in i Pasian in mainawt ahih manin Zomi bup hong makaih ding, Zomite mailamah kalsuan zia Pasian deihna banga kalsuan nading, Zomite Pasian maipha i muh theih nading, Zomite in Pasian lungsim i tuah nading hong makaih dingin Topa in a nuai-a makaipi teng hong pia hi. Makaipi dingin Reverend Doctor Pau Khan Hen makaipi hi dingin ah, makaipi huh dingin ah Bishop David Lian Khen Thang makaipi huh ding hi. Thuvanpi dingin ah Reverend Doctor Cin Do Kham thuvanpi hi dingin ah, thuvanpi huh dingin ah Doctor Do Suan Mung thuvanpi huh dingin ah, member dingin ah Reverend Doctor Gin Khan Khual member hi ding hi. I makai teng pen 2010 November kha 27 ni September Saturday ni-in EBC biakinnpi Tedim a biakna makai 67 teng kimukhawmna kinei a hong telkhiat in tuni tuhun a kipan Zomi a kici sim le mal, suan le tum, leilu leitaw, leitung bup a om a kithehthang Zomi khempeuh in nu le pa in nu a pa a i neih ding ahi hi.